Mancing di rawa-rawa saat hujan deras, strike ikan predator, tarikannya enak banget. Nah, masih ada aja yang nanya tutorial umpan gacor. Nah, aku tuh hanya pakai tempe, bawang putih, kuning, telur, dan tepung terigu, baru dihalusin kayak gini doang. Nah, itu tadi tutorialnya, dan sekarang kalian lihat spot mancingnya lagi diguyur hujan. Nah, ini kesempatan banget tes umpan yang tadi kita buat. Waduh, ini strike guys, tuh tarikannya enak banget. Wadidaw, ini kita dapat ikan nilem dan ukurannya tuh babon guys. Nah, langsung saja kita angkat ikannya dan kita lepaskan mata kailnya, dan tuh babon banget kan. Oke guys, nah kita coba lagi pasang umpannya, dan di sini hujannya deras banget. Nah, setelah menunggu beberapa menit tanpa kepastian, akhirnya ada yang makan juga guys. Tuh tarikannya enak banget guys. Joranku sampai melengkung gitu. Nah guys, ini kita tunggu ikannya sampai menyerah, dan tuh ikannya babon banget.